Ntawm no yog Nej sim saib cov neeg txom nyem os, es tus tub tus nyab sib nrauj tag. Me tub me los mas saib, txom nyem na. Khwv. Khwv tsis koob tej me nyuam lawm. Tej me nyuam niaj hnub mas de nplooj xyoob os, de nplooj xyoob li no. Kuv ua li no tiag, nej sawv daws thoob lub qab ntuj no nej sawv daws os, ua ib tug neeg pog laus txom nyem npaum li no. Ua neeg no ces txhob ntshai yug me nyuam tsawg na, yug kom coob lawm. Ci daim nqaij luaj li no lawm, nej sim ntsia seb cov neeg txom nyem na. Es khwv nyiaj li no, hais rau nej cov neeg cov tsav cov kwv cov tij, cov neeg txom nyem os, es nej sawv daws saib lawm, ua neeg txom nyem npaum li no, thaum twg thiaj li tuag mas thiaj tseg txoj me kev txom nyem os, thiaj tseg txoj me kev, me kev ntshai, me kev noj kev haus, tseg me kev txom nyem os, nej sawv daws saib lawm. Qhov no es ua tsis tau lawm, yog tus me nyuam tub mej mus ua es lam pab tus me nyuam tub mej ua xwb os mog. Es hais rau nej sawv daws os, nej sawv daws ntsia nawb. Cov neej cov tsav nyob qhov txhia qhov chaw pab ntsia os, kuv yog niam Txooj Neeb nawb, kuv hais li no rau nej. Kuv hais li rau nej sawv daws os. Hais li no xwb os.